He hōnore, he korōria ki te Atua, he maungarongo ki te whenua, he whakaaro pai ki ngā tāngata katoa. Hangā e te Atua he ngākau hou ki roto ki tēnā, ki tēnā o mātou. Whakatōngia to Wairua Tapu hei āwhina, hei tohutohu i a mātou, hei ako hoki i ngā kupu i roto i tēnei wānanga, E rongo, whakairia ki runga kia tīna. Tīna. Haumi e hui e. Tāiki e. Haha, ka pai whānau. Kia ora tātou. Kia ora. Kia ora tātou. Kia ora. Ā, nau mai, haere mai, hoki mai whānau, ko te wiki Tua waru, like a whēkē. Ā, nau mai hoki mai, we're nearly there, week 8 whānau of our 10 week Māori language workout program and it's been fabulous having you drop in every week to support us. So um, before I go on, I'll introduce myself and let the whaea uh, Koka uh, introduce herself. So nō reira ko Te Umuariki ahau. Kia ora. Kia ora tātou, ko Mandy ahau, ko Miriama taku ingoa Māori. In the house! Rite! Ka pai. So she's just saying ko Mandy ahau, and cause some whānau now, they like to, to um, uh, support, celebrate their Māori name too. So over here, I think for today, I'm going to call her Mandy, and I told her, stop calling me Ricky. Ka pai whānau, nō reira, anei māua ko Miriama e mihi ana ki a koutou. Moving along whānau, our kaupapa i tēnei rā, kupu hou. Kupu hou, building that vocab list to add to all those other things we've been doing over the last 8, 7 or 8 weeks. Kupu hou, whakarongo, tēnei, tēnei. Miriama, kōrero mai. Tēnei. Ka pai. Anō? Tēnei. Ka pai, ka pai. Koutou? Anō? Ka pai whānau, tēnei. Kupu hou, tēnā. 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 Ka pai, Miriama. Koutou, tēnā. Anō, ka pai. Kupu hou, tērā. Tērā. Koutou. Ka pai. Miriama. Tērā. Ka pai. Tērā. Ka pai, ka pai Miriama. Tātou ngā kupu e toru, tēnei, tēnā, tērā. Miriama kōrero mai. Tēnā, tērā, tēnei. Ka pai. Tēnei, tēnā, tērā. Tēnā, Tēnei, tērā. Ka pai, ka pai. Tēnei, tēnā, tērā. Kōrero mai. Ka pai, ka pai. As you know, whānau, um, it helps to know what that looks like, but at the moment, we're not focusing on what it means, we're focusing, focusing on what it sounds like. Tēnei, Tēnā, tērā. Ka pai whānau, so we'll move along and to help each other see what that looks like. A Miriama, tangohia kotahi o ngā rākau kōwhai me tētahi o ngā rākau kahurangi, ka pai, me tētahi o ngā rākau karaka. Ka pai, ka pai. Oh, ka pai. I forgot to introduce Mere. Mihi atu, kia ora Mere. Hoatu, hoatu rima ki a Mere. ka pai. Ka pai. Um, ka pai. Ka pai. Ka pai. Ka pai? Ai. Ka pai. Whakarongo titiro mai. He rākau. He rākau kōwhai. tēnei, he rākau kōwhai tēnā, he rākau kōwhai tērā. Titiro mai, he rākau kahurangi tēnei, he rākau kahurangi tēnā, he rākau kahurangi tērā. Ka pai? Āe. He rākau karaka tēnei, he rākau karaka tēnā, he rākau karaka tērā. Ka whai, Miriama? Ka whai. Tango he hā. Kōrero mai. Te rākau. He, he rā? He rākau kōwhai tēnei. Ka pai. Me. He rākau. Oh, he rākau. Kōwhai. Kōwhai tēnei. Ai. He rākau kōwhai tēnā. Oh, tēnā. No, tēnā. Oh, tēnā. Ka pai. He, he rākau. Rākau kōwhai tērā. Ka pai. And you're speaking to me. Ka pai, ka pai. Next one, ka pai. Miriama, tino pai. He, he rākau. rākau kahurangi. Tēnei. Yep. Ai. He, ka, he rākau kahurangi tēnā. Ka pai. He rākau kahurangi tērā. Ka pai, ka pai. He rākau karaka tēnei. Ka pai, whaea. He rākau karaka tēnā. Ka pai. He rākau karaka tērā. Ka pai! Ka pai whānau aroha mai, mihi nui ki a Miriama me tona kaingākau, tona kaha e kore e hoatu ki runga, she didn't give up, and whānau you know what to do at home. These are kupu wāhi, they're locatives, so just like someone when you look at them and say tēnā koe, that's saying that is you there, tēnā koe. But now we're talking about the rākau, tēnei, tēnā in front of you, and tērā. Ka whai whānau, so maybe that's enough mō tēnei wā and ka kite āpōpō, ā, kīwaha, engari e rongo whakairia ki runga kia tīna. Tīna. Haumie hui e. Tāeke e. Ka whai Miriama. Kia ora koutou, anei māua ko Miriama, mātou ko Mere! Ā, kei roto i te whare e mihi ana ki a koutou. Ko te rā tū, rua tua, ā, rua tua, tuarua o te wiki, kīanga, Māori keyword, Māori sayings and idioms and colloquialism. Just short ones whānau, to put someone in their place, to uplift someone, just little saying. Just saying, just saying. Ka pai whānau. Our first one today, we got uh, toru, e toru. Our first one is, you're a bit of a nosy bugger. you're a bit nosing around, eh? You're a bit nosy. Tō ihu. Tō ihu. Whose nose yours? Tō ihu. Whose is it? Tō ihu. Oh, you like that? Ano? Tō ihu. Ka pai, I'll have a go. Tō ihu. Tō ihu. Ka pai. Whose ihu? Our ihu. Ka pai, whānau. Tō ihu. Tuarua, tuarua, um, you don't say. You don't say. E ki, e ki. E ki, e ki. I heard you won the lotto on the weekend. I come round to see you. E ki, e ki. yeah, you get it, whānau. E ki, e ki. Oh, you reckon, but I do. I, I miss you. E ki, e ki. Ka pai e hoa. Ka pai e. Which brings us to our last one, whānau. You've got a cheek. You've got a nerve coming round here and asking me for a loan because I won lotto. Whaia, um, tō kaha kē. Tō kaha kē. Ka pai, the strength of it. Tō kaha kē. Tō kaha kē. Ka pai, tō kaha kē. Let's try that. Tō kaha kē. Ka pai. Can I borrow 50 bucks? Kāo, e kī, e kī. Tō kaha kē. You've got a cheek to me. Tō kaha Kaha Kē. Ka pai, ka pai Miriama, Mere, ā, mātou e mihi ana ki a koutou, ka kite āpōpō, but just finishing our three kīwaha whānau, tō. Ihu. Ihu, tō ihu, e kī, e kī, e kī, ka pai, and tō kaha kē, tō kaha kē. Mauri ora whānau, ka kite āpōpō. Ka kite! Mere. Kia ora koutou te whānau, nau mai, haere mai, hoki mai, ko te rā apa, te rā tuatoru o te wiki, kīanga, Māori keyword phrases, sayings, sentences and sentence structures. Ā, nei māua ko Miriama e mihi ana ki a koutou, ka pai Miriama, taku aroha, Māua, mātou, ko Mere. Kia ora whānau! Uh, ko Whai Mere couldn't make it, so she sent down her uh, stunt double, te pōtiki o te whānau, nō reira, mihi ana, mihi ana ki a koutou. Uh, Mere, ko Te Umuariki ahau, ko Mere, koe, ko Miriama ia. Kia ora. Kia ora Miriama, kia ora whānau. Ka pai. Okay, e noho i korā e hoa. Ka pai. Ka pai Miriama, hoki ki te mahi i te Rāhina ngā kupu hou. He aha ngā kupu hou i te Rāhina? Tēnei, tēnā, tērā. Ka pai, ka pai. Anō, just in case. Just in case I fluked it. Tēnei, tēnā, Tērā. Ka pai, nice, nice kupu, nice whakahua ngā kupu me ngā tohutō, tino pai koe. Ā, Miriama titiro mai, Mere titiro mai, whakarongo mai, ka pai. He rākau kōwhai tēnei, he rākau kōwhai tēnā, he rākau kōwhai tērā. He rākau kahurangi tēnei, he rākau kahurangi tēnā, He rākau kahurangi tērā. He rākau karaka tēnei, he rākau karaka tēnā, he rākau karaka tērā. Ka whai? Ka whai. Ka whai. Ā, Miriama, he pātai, he pātai āku. Pātai mai. Ka whai, whaia. Ka pai, Miriama. Miriama, he aha te tae o tēnei rākau? He kōwhai te tae o tēnei rākau. He kōwhai te tae o tēnā rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnā rākau? He kōwhai te tae o tēnei rākau. Ka pai. Bzz. He aha te tae o tērā rākau? He kōwhai te tae o tērā te rākau. Rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnei rākau? He kahurangi te tae o tēnā rākau. Ko tēnā. He kahurangi te tae o tēnei rākau. Yeah, tēnei, tēnā. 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 A, aroha mai. Ka pai. He kahurangi te tae o tēnā rākau. Wheet! I got it. He aha te tae o tērā rākau? He kahurangi te tae o tērā rākau. Ka pai. He aha te tae o tēnei rākau? He karaka te tae o tēnei rākau. He aha te tae o tēnei rākau? He karaka te tae o tēnā rākau. Gzz. He aha te tae o tēnā rākau? He karaka te tae o tēnei rākau. Ka pai. He aha te tae o tērā rākau? He karaka te tae o tērā rākau? Ka pai. You wanna lock those in? Ka pai. Mauri ora ki a koe. Te mutunga kē mai o te wera whānau. He aha te tae o tēnei rākau? He aha te tae o tēnā rākau? He aha te tae o tērā rākau? Ka pai whānau, ā, ka kite āpōpō, whakatauki, tihei! Mauri ora! Pūkana Mere. Oh, wake me up whānau, wake me up, ko te rā pare, mātou, Miriama, ko Mere, kei roto i te whare. Whakatauki whānau, whakatauki, just a quick one here today, a quick whakatauki to uh, keep our week, our week's uh, vids uh, all nice and short. Our whakatauki, um, I'm not going to tell you what it's about because that's part of your um, giving to the kaupapa, but we'll, we'll, say, we'll say it. We'll all say it together and learn it. That's the main thing. Ka pai? Ka pai, Miriama? Ka pai. Ka pai. Ka pai, Mere, wake up. Ka pai. um, tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Tātou? Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Ka pai. Anō. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Ka pai. Ka pai, Miriama. Kia ora. Whai mere. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Ka mau te me te. Ka pai me mere. Uh, tātou, tātou. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Ka pai, little bit of a hint. Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Kei te pai? Ka pai? Kei te pai. Ka pai. Well, whānau, koirā te rā pare, ka kite āpōpō, waiata kīnaki, āpōpō, engari, i tēnei wā, Tama tū, tama ora, tama moe, tama mate. Hey, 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 ka pai, ka pai, ka pai whanau, he mauri ora, mauri ora. Kia Tama ora. tū, tama ora, tama moe, tama mate. Kia ora Kia ora, whanau. kia ora mere. Kia ora whanau, kia ora Miriama. Kia ora. Ka pai, the end of the week, Rā Mere, talking about Rā Mere, say hello to Mere. Kia ora whanau, kei konei ahau, I'm still here. Ka mauri ora ki a koutou. Shush Mere, get over there please and behave. It's our show. ka pai, ka pai. Whānau, ko te, te Rā Mere, end of an awesome week and um, uh, thank you for doing your kupu hou, your kiwaha, your whakatauki, uh, your kianga, and today our waiata ki naki to support all the mahi. And I couldn't find any too many waitas with te nei, te nā, te rā in it, but I come across an old one we used to sing in one of our kapahaka groups, and it's simply called Ko Tēnei Te Wā. Ka whai? So maybe we'll just run through it. This is the time ko tēnei te wā. Ko tēnei te wā. This is the time. Ka waiata au. I sing out. Ka waiata ki a Ihoa. Ka whai. Ko tēnei te wā, ka inoi ahau, ka inoi ki te Ariki. Ko. Uh, nō reira, waiata aroha nui, waiata aroha nui, waiata aroha nui a te Atua. Ka pai whānau, there's a little bit on the kupu, but um, yeah, sometimes we've been singing these, we don't even know what we're singing, but everything, everything is beautiful. So just think that when you're singing, just think, kei te pai, you're, you're supporting someone else, someone learning te reo, and there's all different people here. So mauri ora ki a tātou. I think I'll leave the guitar there and uh, we can just uh, rock it out together, tātou katoa. Okay, Mere? Hi. Okay, here we go. Ko tēnei te wā, ka waiata au, ka waiata ki a Iowa. Ko tēnei te wā, ka inoi ahau, ka inoi Ki te Ariki. Waiata aroha nui. Waiata aroha nui. Waiata aroha nui. Ki te Atua. Amine. He rongo whakairia ki runga kia tina. Tina. Haumi e hui e. Tāiki e. Ka pai koutou, ka pai Miriama, ka pai a Mere, Koutou te whānau ka kite āpōpō ko te rā horoi, te rā horoi, uh, day for washing the, the cars and the clothing before we go to church, rā tapu, um, āpōpō, whakarauora. Ka kite āpōpō. Mauri ora. Ka kite.